Jæja, þá er komið að Verkmenntaskóla Austurlands. Já, einhverjur á lífið þarna uppi. Söngvari er Sigfús Ólafur Guðmundsson. Lagið heitir Þú, eða upp á útlensku Trú. Og höfundur lags og texta er Ryan Cabrera. En þýðandi textans er Sigurjón Egilsson og Sigfús Ólafur Guðmundsson. Gítarleikari er Benedikt Ernir Stefánsson. Verkmenntaskóli Austurlands. Dag og nót, allt svo hljótt, við finna þér sér sama þó, að ég horf á þig. Ég vona þú viljir mig, í augum þínum þú endur speglar mig, er þú lítur við. Að ég komi aðeins nær þér. En veist þú minn hug, því þú færir sífellt lengra frá mér. Ég hugsa um stund og stað, er gerist það allt sem að mér dreymdaði um. Vera einn með þér, já þú. Vitir nú hversu heitt ég óska þess að þú sérð í örmum mér. Ég veit að þú vilt að ég horfi í augun á þér. Og ég vona nú að þú gangir nú við hlið. Hugsum stund og stað, er gerist það allt sem að við dreymdaði vera einn með þér, já þú og ég ein í þessum einum stund. Allt sem ég get gefið gef ég þér. Ef þú væri hér mynd ég svífum loftin blá. Þú sefar mína þrá, ég hugsa um stund og stað, er gerist það, allt sem að mér dreymdaði vera einn með þér, já þú og ég, ein í þessum veimum stund, allt sem ég get gefið, gef ég þér. Þökkum Verkmenntaskóla Austurlands kærlega fyrir.